Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ yiwen n live i yellan très, très, très important. Mais malheureusement, s kra n wayen i yellan important n'est pas important ar ɣur-neɣ. Acu bɣiɣ ad d-hedreɣ ass-agi? Bɣiɣ ad d-hedreɣ justement wid i yeqqaren acuɣer arraw les immigrés ur heddren ara taqbaylit. Llan kra qqaren carrément arraw les immigrés ilaq ad hedren taqbaylit. Wigi qqaren-asen jugement. J'arrive pas à comprendre nekkini lɛebd i yettqelliben l'indépendance, ma bɣiɣ l'indépendance d'un pays, neɣ l'indépendance intellectuelle, ad d-ihedder leḥwayeǧ am tigini. Labudda nkeččem dans le jugement, anida ara nettpusi lɛebd ad d-ijustifyi acuɣer arraw-is ur heddren ara taqbaylit. Quel état i nezmer ad nexdem ma d agla nesɛa les idées am tigi? Ḥesset-d bien, on se bat contre le fanatisme. On est tombé dedans. Ça veut dire, neqqar lɛibad, ils sont fanatiques. Il y a des nations qui sont fanatiques. Azul fell-awen merra. Nekkni, nekcem dans le fanatisme, mais ur nettwali ara. Et donc, ass-agi-ni, mi ara d-iruḥ yiwen, ça y est, la connexion. Ah, c'est normal. Nehder-d f l'indépendance. Et donc, ass-agi nenna-d, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen acuɣer ur txeddmeḍ ara lḥaǧa, alors que ur teẓriḍ ara amek i yettɛic, ur teẓriḍ ara anda yettɛic, ur teẓriḍ ara les contraintes-ines i s i yettɛic. Ass-agi nekcem merra dans le jugement, nekcem dans l'orgueil. Aqbayli ass-agi, il est très orgueilleux. Ça veut dire, maɛza walaw ṭaret. Akka neɣ mulac mačči akka. C'est très grave. C'est très grave. Un peuple i yettqelliben l'indépendance, mazal ad qqaren ar iḍ-a acuɣer arraw les immigrés ur heddren taqbaylit. Mais en quoi ça peut aller? Ad d-inim parce que de la culture-nneɣ. D'accord. C'est un paradoxe. Parce que tamaziɣt fkan-tt-id di lakul, ɣer-tt deg lkulij, elle a été abandonnée. Amek ad wen-d-fken tamaziɣt daxel lkulij, ad tt-tebundunim, ad tettabaɛem les immigrés, ad s-teqqarem acuɣer ur heddren ara warraw-nwen taqbaylit? C'est très grave. Mais nniɣ-awen-t-id yakan, il y a quelques mois de ça, ouais, 2 mois neɣ 3 mois, nniɣ-awen-d asmi ara ḥebsen les immigrés les quêtes ur ttaken ara iṣurdiyen, est-ce que tdewrem fell-asen? Baɛten-t, dewrem-d fell-asen. Acuɣer immigré? I tixret i les immigrés, tranquille wladi. Ah, c'est grâce à les immigrés ur temmutem ara di tmurt, ah. Ṛṛay-awen a wladi, ah, ṛṛay-awen, ah. Ṛṛay-awen, arḍa mazal ara iḍal issikkal, amek i s-qqaren, deg wayen i wen-iḍran. Tixret-asen i les immigrés. Ass-agi ad wen-d-fkeɣ acuɣer ass-agi llan Leqbayel heddren i dderya-nsen s teqbaylit, mi llan Leqbayel ur heddren ara i dderya-nsen s teqbaylit, ur sen-sseḥfaḍen ara taqbaylit. Dagi di Fransa, yella la politique de l'extrême. D'ailleurs, Leqbayel-nneɣ, ils luttent depuis des années contre la politique de l'extrême. Nekkni dagi di Fransa, oui. Llan lɛibad ttɛicen dans des quartiers anida il y a beaucoup de racistes. Kerhen Iɛraben. Nekkni ḥesben-aɣ d Iɛraben, puisqu'on est des Algériens. Donc, ass-agi-ni, ttwaliɣ nekki, par exemple, dderya i yettɛicen di Fransa, anida i ma ruḥen ar lkulij neɣ ar la crèche, parce que aṭas i d-ifkan des exemples. Agi-ni, malheureusement, malheureusement, ur ttmeyyizen ara d acu i d-qqaren. C'est ça le problème. Ur ttmeyyizen ara. Ad k-yini acuɣer mmi-s n waɛrab neɣ mmi-s uberkan ad ihedder la langue maternelle-ines deg uxxam, deg berra, et cetera, alors que aqbayli ur tt-ihedder ara. Mi teẓrim ara les difficultés daxel lkulij, deg warrac-nni iberkanen-nni d yiɛraben i iheddren kan taɛrabt. Ur twalam ara. Et c'est très, très difficile, un enfant i iheddren la langue maternelle-ines, ur ihedder ara tafransist, amek iweqqem les problèmes i d-xeddmen ccwayex akk d les psychologues akk, et cetera, di lkulij. Ḥasan, sɛiɣ neɣ ur sɛiɣ ara, c'est pas un problème. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est ma vie personnelle. Nekk heddreɣ-d en général. Semḥ-iyi, ur ẓriɣ ara ma d agla, dans quel sens i d-tenniḍ, mais comme nekkni Leqbayel, on est très impulsif, donc ad k-d-répondiɣ. Sagi sɛiɣ neɣ ur sɛiɣ ara, c'est mon problème. Tesɛiḍ kečč arraw neɣ tesɛiḍ ara, c'est ton problème. Wihin yesɛa neɣ ur yesɛi ara, c'est son problème. D acu i ɣ-icerken nekk yid-k, am Nḥas, Ḥasmen? D acu i ɣ-icerken nekk yid-k? Tcerk-aɣ tmusni, tcerk-aɣ l'avenir-nneɣ, tcerk-aɣ tutlayt-nneɣ. Tagi tcerk-aɣ. Mais la vie privée, c'est une vie privée. Tzemreḍ ad as-tiniḍ, est-ce que tesɛiḍ dderya neɣ ur tesɛiḍ ara? Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči d aɛuyer i k-id-ɛuyreɣ neɣ quelque chose comme ça. Justement, le but n live n wass-agi-ni, c'est le jugement. Aqbayli, il est dans le jugement. Et donc, c'est pas aussi évident bac ad tɛiceḍ di tmurt taberranit, u ad tessiyeḍ ad tapplikiḍ la mentalité n tmurt ar dagini. Ass-agini, nekkini, remarquiɣ arrac imecṭaḥ i iheddren, par exemple, la langue maternelle-nsen, ils ont du mal à développer la langue française anda i ttɛicen. Ass-agini, arrac i iheddren, ssneɣ arrac imecṭaḥ, kecmen ar la maternelle, ur heddren ara tafransist. Et pourtant, lulen deg Fransa. Mais parce que imawlan-nsen heddren-asen s la langue maternelle. Savoir les enfants parlent le kabyle. Voilà, tu vois, Mhanna, tu vois, ça c'est un jugement. Pour juste savoir, tes enfants parlent le kabyle. واش دخلك؟ Hata, tura ad k-d-répondiɣ, tura mi ẓriɣ belli c'est un jugement et c'est une attaque personnelle, ad k-d-iniɣ واش دخلك؟ واش دخلك ma sɛiɣ dderya neɣ ur sɛiɣ ara? واش دخلك ma heddren taqbaylit neɣ ur heddren ara? Hata. C'est ça le problème. Nniɣ-ak-d, nekreh le fanatisme n Yeɛraben, hata le fanatisme n Leqbayel. Est-ce que arraw-ik heddren neɣ ur heddren ara? واش دخلك؟ D acu k-tuqeɛ lmeɛna ma arraw-iw ma sɛiɣ neɣ ur sɛiɣ ara, wac dexlek ma d agla heddren taqbaylit neɣ ur heddren ara? Ini-yi-d d acu yezmer ad k-d-awin warraw-iw ma heddren neɣ ur heddren ara. D acu ara k-d-awin, d acu ara k-kksen? Vous voyez, ula d qqaren-as du fanatisme. Ce qui veut dire, au fait, ulac akk ayen i ɣ-iṣelḥen di la société kabyle. D tagi, ad nettɛassa wihin, est-ce que yesɛa dderya neɣ ur yesɛi ara, est-ce que heddren warraw-is. Et alors, atan sɛiɣ dderya, atan ur heddren ara. D acu? D acu ara txedmeḍ? Ad yi-terrem nekkini mačči d aqbayli? Ah, c'est pas grave. Ma tessufɣem-aɣ, mačči ḥaca yiwen uqbayli i yeffɣen. D'ailleurs, ixdem-d yiwen live iḍelli yiwen, d argaz ameqqran, anida ixdem-d la carte d'identité kabyle, zun i yesɛan la carte d'identité mačči d aqbayli. Ha-tt-a. Ha-tt-a. Et je suis sûr, lukan ad ruḥeɣ ad afeɣ les commentaires, tiniḍ-as bravo. Ne te prends pas la tête. Non, non, c'est pas, Mustapha, c'est pas que je me prends la tête. Au fait, le sujet, c'est ça. Je ne suis pas d'accord. Un enfant bilingue est plus intelligent. Avec tous mes respects à Massiva, je te réponds pas. Donc, ad kemmleɣ di live i d-nniɣ. Donc, ass-agi-nni, sɛan lɣaci, sɛan une fixation contre, d'ailleurs, smaḥet-iyi kan, Yaqin a cousin. Oui, exactement. Tu es un Kabyle. C'est le but du live. Bon. Bon. Et donc, nenna-d ass-agi-nni belli immigré iḍelli d lɛali-t parce que yettelḥaq-d iṣurdiyen. Et donc, ass-agi-nni, les gens sont hésitants parce que c'est pas bon de donner de l'argent. D'ailleurs, ur neẓri ara anda rran iṣurdiyen-nni. Wa nniɣ tikkelt iɛeddan, imi ara s-d-nejmeɛ i yiwen iṣurdiyen, umbeɛd amɛellem ad t-iṭṭef en charge à 100%. Anda ruḥen iṣurdiyen-nni? Donc ass-agi immigré d ayen yeɛya. D tafunast, d taɣaṭ, d taɣaṭ, teẓẓget, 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 dayen. Et donc ass-agi nenna-d aqbayli, ma d agla yessaweḍ, par exemple, anida immigré, tura lɣaci, tura leqbayel, ad dewwren fell-asen daɣen ariḍa. Mais nekk ad d-iniɣ lḥaǧa, nekk ad d-iniɣ ccah. Ccah, ccah. Parce que sxedmen un chantage, un chantage affectif. Ass-agi-nni aqbayli, efk-d, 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 efk-d. Immigré, ass-agi-nni, acuɣer arraw-is ur heddren ara? Ass-agi-nni tkecmen dans la vie privée, les immigrés-nni, i ten-iṣubyen akkenni pendant le Covid, pendant times-nni, ad sen-qqaren acuɣer dderya-nwen, c'est un jugement. Ba, ba, ba. Ba, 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 mais c'est vraiment, c'est vraiment. Donc, nenna-d, on se bat contre le fanatisme, on est rentré dans le fanatisme bla ma neɛlem. Nezha yiwen n live, puisque nɛawed ttnezziheɣ les lives, anida yiwen yenna-yas, ṣṣḥab-nni i yellan akken, par exemple, di lḥebs. Yenna-yas ass-agi-nni, yenna-yas, win i d-ifkan neẓra, win ur d-ifkin ara neẓra. Yenna-yas win i d-ifkan, as-yeɛfu Rebbi, win ur d-ifkin ara ad yettwaḥaseb. Ça veut dire sɛan la liste. Amek ara iẓer nekk tura lɛebd-agi-nni belli ma fkiɣ s tuffra neɣ ur fkiɣ ara s tuffra? Amek ara yi-ḥaseb azekka parce que ur s-fkiɣ ara iṣurdi? I netta ar ufus-is? C'est du fanatisme, a wladi. C'est du fanatisme. Mais c'est incroyable. Amek ara d-iruḥ wergaz am wagi, akken ur d-tefkiḍ ara? Amek ara tettwaḥasbeḍ? Atan ɣaren-iyi-d. Toujours ma commencé live ɣaren-iyi-d. Ilaq ad désactiver, amek i s-qqaren. Attends juste kan. Donc, tura ad nuɣal ar wagini. Donc, nenna-d nebɣa un État kabyle, mais ayen i ɣ-ixdem akk, d'ailleurs, wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan, wen-d-nniɣ yiwet lḥaǧa. Ah oui, la question de la langue, c'est la société qui décide de la sorte. A weddi, la question de la langue, c'est la société où tu vis qui décide de la sorte. A Youssef, Youssef, il y a des choses ur d-qqareɣ ara. Acuɣer? Parce que ma nniɣ-d, nekk daɣen, c'est un jugement. Ccɣel ma kan je vais juger lɛebd, par exemple, i yettɛicen di tmurt, i s-iheddren i mmi-s s tefransist, alors, puis yettɛic deg tmurt n Leqbayel. Iwumi ara s-iseḥfaḍ tafransist? D arrac imecṭaḥ. Ad d-tiniḍ, c'est pour se développer. I win i yettɛicen di Fransa, yettwaḥsab tamurt-is d Fransa. Non, d lekdeb. Ayen taɣ. Aha, tura kečči a Yusef, tura i d-yennan belli, ça se voit. Bon. Nenna-d belli immigré, ass-agi d lɛali-t, yeɛni juste ay iṣurdiyen. Ass-agi ad yettwaḥaseb d'un côté parce que ur d-ifki ara ad iɛiwen lmeḥbus-a. Ini-yi-d wagi amek i yezmer ad iẓer ma nefka-d neɣ ur d-nefki ara, yerna de quel droit ara d-yini win ur d-ifkin ara ad yettwaḥaseb? De quel droit? Quel droit? Qqaren-as c'est une obligation. C'est pas une obligation. Lhedra n teqbaylit i dderya-nneɣ, c'est un devoir, mais ce n'est pas une obligation. À partir du moment où c'est un devoir, yiwen ur yezmir ad iruḥ ɣer-i ad d-yini acuɣer. C'est un devoir, c'est pas une obligation. Vous jugez les gens, tjujim-ten a wladi, diri le jugement, diri. Ad wen-d-rnuɣ juste wagi d-yennan akkagini, wi d-yefkan iṣurdiyen i imeḥbus-a ad yettwaḥaseb. Yenna-d daɣen yiwet lḥaǧa. Yekker-d yiwen, yenna-yas, nekkni nebɣa l'autonomie bac ad nheggi iman-nneɣ, ma fkan-aɣ-d l'indépendance, c'est bon. Yenna-yas xaṭi, yenna-yas nekkni nebɣa l'indépendance bac ad neddu mliḥ ar zdat. Ur akk tfehmeɣ amek ara yeddu mliḥ ar zdat, meckin pas autonome. Yerna s les mentalités i nesɛa am tagi anda yeqqar win d-ifkan ara i imeḥbus-a ad yettwaḥaseb. Amek ara yeddu ar zdat? Amek? Seknet-iyi-d amek ara yeddu ar zdat s la mentalité am tagini. Fhem-iyi-d. Donc, ass-agini, nekcem dans le fanatisme social. C'est même pas politique, c'est social. Mec ad yekcem yiwen ad k-yini, acuɣer arraw-ik ur heddren ara tafransist, c'est très grave. Ass-agini nekni di tmurt-agini taberranit, anida llan les partis politiques, anda i yella Monsieur Éric Zemmour, yettdafaɛ am akkenni, et cetera. C'est daɣen i ikerhen daɣen i lɛibad i iheddren ara tafransist deg lkuliǧat, deg iberdan akk, et cetera. Donc, smaḥet-iyi kan, wexxreɣ les commentaires-nni bac ad d-fakkeɣ ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, ma ur d-répondiɣ ara, smaḥet-aɣ kan. Ass-agini, donc, tella Marine Le Pen, llan daɣen, même la droite daɣen tekcem-d ar daxel daɣen. Ass-agini, ccwayex i yesɣaren deg lkuliǧ, llan c'est des socialistes, llan c'est la droite, llan aussi du Front National. Ass-agi, les directeurs i yellan daxel les écoles, llan daɣen les socialistes, la droite, la gauche, l'extrême gauche, l'extrême droite daɣen. Ce qui veut dire, ass-agini, ma yebɣa yiwen ad ak-ixdem les problèmes i mmi-k, ad ak-ten-yexdem très facilement. Donc, nekk tura, je vous pose la question. Wid i yeqqaren akkagi taqbaylit, et cetera. Comment se fait-il kunwi tettsakrifiyem lḥayat-nwen bac ad tceyyɛem dderya-nwen ad ɣren di l'étranger? Nekkni ilaq ad s-nserreḥ i dderya-nneɣ, maɛlic, pour faire plaisir à certains, ad sen-nhedder taqbaylit, wa ḥefḍen taqbaylit. Nekk ssneɣ nekk dderya n wid i wi yesḥefḍen taqbaylit, anida, oui, heddren taqbaylit normal. Mais ẓriɣ nekk Leqbayel anida ur sḥefḍen ara taqbaylit i dderya-nsen, ils ont développé un français, mais vraiment excellent. Ass-agi-nni di lkulij, walaɣ la différence entre winna i iheddren taqbaylit di lkulij d win i iheddren taqbaylit, amek i s-qqar, ḥaca tafransist, ẓriɣ la différence, les notes i yellan gar-asen, ẓriɣ aussi la différence, les problèmes yesɛan gar-asen. Fehmin? Donc, ula d ur keččmet ara dans le jugement. Zat awen-d-iniɣ, aṭas i yi-kerhen. Kerhet-iyi. Nezha ɣer notre live, anida d lɛibad i iheddren f l'avenir de l'Algérie. Anida yiwen, c'est un avocat. Yuder-iyi-d. Tfehmem? D acu i d-yenna? Ini-as, wa, ini-as, nezha yiwen, Mass Ferkan, akka i d-yenna, ini-as, nezha Mass Ferkan, ini-as, anida yehder, yenna-d yiwen wawal yellan d lɛib. Ad wen-d-iniɣ acu l'exemple i d-yefka. Yenna-yas, comment se fait-il un peuple, par exemple, i yebɣan une démocratie, alors que lui-même ne sait pas ce que veut dire une démocratie? Yehder-d f l'exemple i wen-d-fkiɣ daxel le bâtiment. Anida, deg le bâtiment, zedɣen toutes les couches sociales, lɛibad. Yezdeɣ l'avocat, yezdeɣ ṭṭbib, l'ingénieur, axeddam n le bâtiment, win i yettemmḍen deg iberdan. Ad tafeḍ merra ixxamen-nsen merra zeddigit, mais les cages d'escalier temsex, iweksaṛen-nni, ḥaca iẓarduren i yellan. Comment se fait-il que deg la couche sociale, la plus haute couche sociale à la plus basse, c'est que yiwen deg-sen ma yefka-d un exemple i wayeḍ bac ad inetwayi la cage d'escalier-ines, neɣ ad inetwayi iweksaṛen-nni bac ad tebɛen akk wiyaḍ. Donc, ma d agla nebɣa vraiment une démocratie, neɣ peu importe d acu i nebɣa, il faut que chacun fasse un effort de lui-même. Xaṭer ass-agi-nni, ma d agla teɛreq-as i umeddaḥ ad iqqar Allah, Allah, c'est pas bon. Ass-agi-nni teɛreq-as i uqbayli, idewwer-it-id ar l'immigré. Acu ara ɣ-d-tessufɣem daɣen azekka? Acu ara ɣ-d-tessufɣem? Je ne sais pas d acu ara ɣ-d-tessufɣem azekka. Wagi qqaren-as anekkar lxir. D nker lxir. Yerna lɛebd, il est tellement orgueilleux, c'est que as-tiniḍ, tu n'as pas à me demander ça, k-iqqar, ouais, mais c'est ta langue maternelle. Et umbeɛd? Et umbeɛd? Aql-aɣ ass-agi nhedder taqbaylit, llan lɛibad ttɛeyyaren-aɣ, qqaren-d ur tessinem ara ad thedrem taqbaylit. Amek akka-gini tura? Ça veut dire, il y a des couches sociales. Il y a la couche n winna i iheddren taqbaylit. Ah, oui, ad isedday ismawen ur nẓer ara, même pas d acu-ten. Isnulfa-ten-id, ihedder-iten weḥd-s, ur ten-id-yespliki ara, même pas nẓer d acu-ten. Ur ten-id-yespliki ara. Après, ad iruḥ akka yettɛayar, akin ur tessineḍ ara ad thedreḍ taqbaylit. Ad yettɛic yiwen di tmurt, normal, akini ad d-iɛass amigrine, acuɣer mmi-s ur ihedder ara taqbaylit. Mais c'est grave, c'est très grave. Ad wen-t-id-iniɣ nekk, a widi a ḥaǧa. La Tunisie, la Libye, wwin l'indépendance. Ass-agi-nni, ḥna dans une catastrophe naturelle. Naturelle parce que d nutni i tt-id-ixedmen. Et donc, nekkni a wladi, ma tebɣam vraiment, vraiment ad ndéveloppit, ilaq ad neǧǧet taɛessast lɛibad. Ilaq ad nilit solidaire dans le bon sens. Tfehmem-iyi-d? Ur ilaq ara ad nettili solidaire juste étiquette. Tfehmem-iyi-d? Ajmaɛ iṣurdiyen, on est tous solidaires. Jmaɛet, jmaɛet, ṭalyar, même pas wa jmaɛ, wa jmaɛ. Donc on est solidaire pour la connerie, mais on n'est pas solidaire pour les bonnes choses. Parce que ass-agi-nni, ma d agla teɣlim dans le jugement. Aya nekkini, je suis immigré. Ur ttruḥuɣ ara ar tmurt akk, dayen akk. Tura les immigrés ur ttruḥun ara akk ar tmurt akk. Ur bennun di tmurt, ur ttruḥun ar tmurt, ur sɛeddayen les vacances di tmurt, ur ttruḥun ara akk. Ass-agi-nni, ma iruḥ nekk ar la Tunisie, ça me coûte moins cher ma d agla ruḥeɣ-d ar tmurt. Ma ruḥeɣ-d ar tmurt, ça me coûte jusqu'à 5000, entre 5000 et 8000 euros bac ad ruḥeɣ ar tmurt. Bac ad ruḥeɣ ar la Tunisie, ḥwaǧeɣ 1000 euros. Donc, aya ad ruḥeɣ ar la Tunisie, ur ttruḥeɣ ara akk ar Lezzayer akk. Imagine un instant belli les immigrés ur ttruḥun ara ar tmurt. Ḥader ad tettum belli d les immigrés i ibennun, i d-ixelqen lxedma di tmurt. Ḥader ad tettum belli xeddmen des commerces di tmurt. Ḥader ad tettum, il y a beaucoup, beaucoup de choses. Mačči d nekk ara wen-t-id-yinin. Ur ttɛassat ara gma-twen. Ur ttɛassat ara win i ken-iṣubin iḍelli. Ur ttɛassat ara tettruḥum as-teqqarem acuɣer ur theddreḍ ara. Ce sont des choses qui ne se disent pas. C'est personnel. C'est personnel. C'est personnel, yiwen yesɛa dderya-s, yebɣa ad sen-yesseḥfeḍ taqbaylit, yesseḥfeḍ-asen. Yebɣa ad sen-yesseḥfeḍ l'anglais, yesseḥfeḍ-asen. Yebɣa ad sen-yesseḥfeḍ tacinwat, yesseḥfeḍ-asen. Il est où le problème? C'est personnel. Ass-agi uqbayli ur xeddem ara la différence gar quelque chose de personnel et quelque chose de collectif. Ass-agi-nni teffeɣ-as-d l'idée deg uqerruy-is ad tt-id-issufeɣ. Après, llan lmal-nni deffir ad tebɛen. Ad tebɛen. Ah oui, c'est vrai. Ah oui, c'est vrai. Ah oui, c'est vrai. Mais c'est grave. Est-ce que ḥaca nekk i yeẓran tigi neɣ llan lɛibad? Kul fa awen Rebbi, ma yella win i yeẓran anect-agi merra, ur ssusumet ara, hedret-d. Ass-agi-nni, lɛebd ara d-ixedmen live, ur yettmeyyiz ara même pas d acu lmaḍerra ara d-yawi azekka. Am wagi irfed la carte d'identité, ini-as wi yesɛan la carte d'identité mačči d aqbayli. Amek? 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 Ur fhimeɣ ara nekk amek. J'ai pas compris nekkini. J'ai pas compris quels sont les critères bac ad yili yiwen d aqbayli. Quels sont les critères? Après ad tafeḍ yiwen n lɛebd deffir, ad iruḥ ad k-d-issufeɣ yiwet n lḥaǧa, ad tebɛen akk deffir merra. Mais c'est grave. C'est grave que un peuple i yettqelliben l'indépendance ad yettɛassa lǧameɛ. Acuɣer win yebna lǧameɛ, nekk ur ɣ-bniɣ ara la crèche? Mais c'est grave. Un peuple i yettqelliben l'indépendance, c'est un peuple i ixeddmen leḥwayeǧ ad d-yaf i wazekka. Ça veut dire ad imeyyez i l'agriculture, ad imeyyez i l'industrie, ad imeyyez i kullec. D tagi umi qqaren la préparation d'une indépendance. Mačči tettɛassaḍ yiwen yeẓẓul, win istenǧa, wayeḍ ur istenǧa ara, wayeḍ ixdem akkagi. C'est pas comme ça, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça, ya Rebbi, yefka-yawen-d Rebbi l'internet, ruḥet ad tṭillem sur internet, ruḥet ad teẓrem comment développer un pays, ruḥet ad teẓrem. La responsabilité individuelle, i fi wen-d-hedreɣ, ça fait acḥal ayagi-nni. La responsabilité individuelle, la responsabilité collective. Tina daxel le bâtiment. La responsabilité individuelle, chacun yessazdeg axxam-is. La responsabilité collective, ad ddaklen merra bac ad ssizdgen le bâtiment-nni. Imagine chaque bâtiment, ad ruḥen ad ssizdgen le bâtiment-nni. Si Lezzayer ad teffeɣ, mais vraiment au top. D tagi umi qqaren la responsabilité. Win i yebɣan ad iruḥ ad ihder yid-i, iruḥ ad ihder sur la responsabilité individuelle et la responsabilité collective. Mi d-heddret ara, immigré, acuɣer arraw-is ur heddren ara tafransist? Tura nekk, ma yella sɛiɣ dderya, ma yella sɛiɣ dderya nekkini, ad sen-sḥefḍeɣ tagnizit, ad sen-sḥefḍeɣ l'allemand, ad sen-sḥefḍeɣ merra, ur sen-sḥefḍeɣ ara taqbaylit. Ad wen-poser une question. Ad wen-poser une question. Win i d-irépondin, steɛṛfeɣ s-is. Ini-yi-d ma yeɣra mmi taqbaylit. À part tura la culture-nneɣ, tutlayt-nneɣ, tamurt-nneɣ, bla bla bla. D acu ay d-yewwi lfayda? Est-ce que imusnawen-agi-nneɣ xedmen-aɣ des projets s teqbaylit? Ça veut dire lɛebd ara yeɣren taqbaylit, ad d-iffeɣ c'est un ingénieur neɣ d ṭṭbib neɣ kra. Rien. Zéro. Zéro. Parce que ass-agi, llan lɛibad, ils se sont appropriés de la langue berbère, ils se sont appropriés de la Kabylie. Ur xeddmen kra, d acu ara k-xedmen? Ad k-ttafen tinatin-agi. Amigra ara ɣer ara, arraw-is heddren taqbaylit, ur heddren ara. Abnaɣ d lǧameɛ. Iruḥ xdem-d projet, i ṣḥab tmurt, atna ttemmaten di tmurt. Ruḥ xdem-d projet, ruḥ ceyyeɛ asurdi, ad bnun lewzinat, ad ruḥen ad xedmen d acu ara xedmen. Ur ttɛassat ara les conneries-agi. C'est des conneries. A ccɛeb, ldit allen-nwen. Ldit allen-nwen. Yella lḥaǧa ifra iger yiwen iman-is, yella lḥaǧa ur yeggar ara yiwen iman-is. Tfehmem-d neɣ xaṭi? Tebɛet win ara wen-d-yawin lfayda, ur tebɛet ara win ara wen-d-yawin lmaḍerra. Ur tebɛet ara. Tigi-nni c'est des conneries merra tigi, tigi ttawin-d lweqt yes-wen, ttawin-d lweqt yes-wen, ad teqqarem i medden, a mmi-k ur ihedder ara. C'est un jugement. C'est un jugement. On peut pas juger une personne. D acu-k, tu es qui pour me juger? Tu es qui pour juger ton voisin? Tu es qui pour juger ton frère, ton collègue, ton ami, tu es qui? D acu-k, en quelle qualité tu peux juger une autre personne? En quelle qualité? La mémoire uqbayli, elle est défaillante. Elle est très, très défaillante. Iḍelli kan, iḍelli kan, d les immigrés i ken-iselken deg lcovid, i ken-iselken deg tmes, mazal ara iḍ ad tejmaɛen di ṣṣḥab n tmurt, truḥem tessufɣem-d tagi, acuɣer mmi-s uqbayli, teṭṭɛem deg-s. En quoi ça peut, qu'est-ce que ça peut vous foutre? Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tagi gret bien, bien deg uqerray-nwen. Qqaren-as le syndrome de Stockholm. Le syndrome de Stockholm, anida la victime tuɣal tḥemmel win i s-ixeddmen lmal. Tfehmem-iyi-d? Le syndrome de Stockholm. Win yebɣan ad t-iẓer sur internet, ruḥet ad t-teẓrem sur internet. Et donc, le problème, c'est que newweḍ-d à une catégorie de personnes déterminent le cerveau des Kabyles, u mazal tebɛen akk. C'est pour ça, ass-agi i d-nettaf iman-nneɣ belli il y a des milliers i yettabaɛen takuzint, i yettabaɛen ccḍeḥ, ur ttabaɛen ara tutlayt taqbaylit. Acuɣer? Parce que les gens, ils en ont marre. Ils en ont marre. Acuɣer? Le syndrome de Stockholm. Nenna-d d winna, c'est une victime, d lɛebd i yettwewten, yeɛceq win i t-yekkaten. Ad wen-d-sfehmeɣ amek. Le peuple kabyle, il a été dénigré depuis des années. Kksen-as tutlayt-is, kksen-as l'identité-ines, akked et cetera. Ass-agi-nni, normalement, ad ixdem nnif. Akken le Japon, Hiroshima, Marikan wten-ten s la bombe, snegren-ten, xedmen nnif. Ass-agi-nni, c'est une puissance, c'est l'une des premières puissances mondiales. Nekni, wten-aɣ, ḥeqren-aɣ, soi-disant. Ass-agi, nekkat nḥeqer. Qqaren Stockholm, au fait, d ayen yexdem. Ad wen-d-fkeɣ dans la psychologie du comportement. Remarquez yiwet lḥaǧa. Remarquez. Lɛebd, par exemple, baba-s iḥeqer-it, neɣ yemma-s teḥqer-it. Ur s-tefki ara l'amour, ur s-tefki ara rien du tout. Dans la psychologie. D acu ara yexdem? Au fait, il va essayer de dupliquer la personnalité n baba-s neɣ yemma-s, win i s-ixedmen lmal. Acuɣer? Pour pouvoir comprendre le fonctionnement n baba-s neɣ yemma-s, en même temps daɣen bac ad iseyyi ad iẓer acuɣer baba-s d yemma-s i ixeddem akkenni, u ad iseyyi ad d-yaf des solutions. Sauf que ad iqqar baba ikreh-iyi, ikkat-iyi, et cetera, ad tafeḍ netta daɣen ikreh yekkat. Leqbayel-nneɣ, c'est la même chose. Ad wen-d-fkeɣ la preuve tout de suite. Je remercie beaucoup yiwen n lɛebd yeɣra-yi-d, nqeṣṣer cwiya, nehder akkit et tout, il posait une question. Il posait une seule question. Ah, je suis d'accord. Yenna-d, est-ce que tu es pour les écoles arabes en Kabylie? Nniɣ-as, oui. Yenna-k, tu es pour? Nniɣ-as, oui, je suis pour les écoles arabes en Kabylie. Yenna-k, amek? Nniɣ-as, amek? Tposeḍ la question, répondez. Mais, yenna-k, mais tu es un sociologue, ay teqqareḍ tu es d'accord? Nniɣ-as, oui. Yenna-k, tu assumes? Nniɣ-as, oui, j'assume. Yenna-k, tu assumes belli les écoles arabes ad ilint en Kabylie? Nniɣ-as, oui. C'est pas possible, yehder, yehder, yehder. Après, nniɣ-as, mais tu ne m'as pas laissé finir. Parce que nekkni Leqbayel-nneɣ nesɛa l'impulsivité. L'impulsivité d tagini i ɣ-iwten. Mazal ur neẓri ara lɛebd acu ara d-yini, ḥaca ma nemmeɣ fell-as. Nniɣ-as, je suis pour l'arabe en Kabylie, je suis pour le français en Kabylie, je suis pour l'anglais en Kabylie, je suis pour l'allemand et toutes les langues étrangères en Kabylie. Comment on peut développer un pays? On le développe avec le multiculturel, le multilangue. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, ad nesɛu des émissaires, ad nceyyeɛ l'Arabie Saoudite, ad nceyyeɛ la Libye, ad nceyyeɛ le Maroc, ad nceyyeɛ la Tunisie, ad nceyyeɛ ar Damas, ad ten-nceyyeɛ. Ilaq ad hedren taɛrabt. Ma d akken tura, Leqbayel ur ɣɣaren ara taɛrabt. Init-aɣ-d amek ara nexdem le commerce extérieur. Nxeddem ara le commerce extérieur. Akka neɣ xaṭi? Nniɣ-as, comment se fait-il que les Chinois ɣran taɛrabt bac ad ruḥen ad xedmen le commerce deg tmurt n Leqbayel, neɣ deg tmurt n Yiɛraben, neɣ deg tmurt n Lezzayer, alors que nekkni, on va rejeter une langue sous prétexte que on a été colonisé, soi-disant, par les Arabes, donc on va rejeter cette langue. Nniɣ-as, ḥader ad tettuḍ yiwet n lḥaǧa belli tutlayt, la langue berbère, neɣ l'identité berbère, a été reniée par un État, on s'est senti, ccɣel makken, rejeté. Nniɣ-as ass-agi, ma d aglu nebɣa ara les écoles di tmurt n Leqbayel, Iɛraben, ils vont se sentir rejetés. Ce qui veut dire, mačči Iɛraben kan n Lezzayer, mais Iɛraben n la Tunisie, Iɛraben n Lmerruk, Iɛraben n l'Arabie Saoudite, Iɛraben n la Libye, et cetera. Iɛraben merra. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, neɣra, on a fait des études bac ad naweḍ à une conclusion anida taɛrabt diri-tt di tmurt n Leqbayel. Non, ini-as Meɛṭub, ini-as, on n'est pas contre les Arabes, on est contre l'arabité. Oui, est-ce que tfehmeḍ d acu i d-yenna Meɛṭub? Meɛṭub yenna-yak nekkni, on n'est pas contre l'arabe, les arabes. Yak les arabes ad ruḥen f iman-nsen, ad nɛic gar-asen, ad txedmeḍ le commerce, ad txedmeḍ la culture, kullec, kullec ad txedmeḍ akk yid-sen. Mais l'arabisation. Lukan tenniḍ-iyi-d, est-ce que tu es pour l'arabisation en Kabylie? Din ad k-d-iniɣ non. Mais tenniḍ-iyi-d, est-ce que tu es pour l'école arabe en Kabylie? Nniɣ-ak-d oui, et j'assume. Parce que mačči ma yeɣra mmi taɛrabt, c'est qu'ad d-iffeɣ d aɛrab. Non, ma yeɣra mmi taɛrabt, ad d-iffeɣ c'est un interlocuteur taɛrabt, un traducteur taɛrabt, un commercial taɛrabt. Dagi di Fransa, ssneɣ Leqbayel, anida llan dans le commercial, anida ttpostuliyen pour des sociétés bac ad xedmen des langues étrangères, bac ad hedren d les étrangers, parce que le commerce interpays, anida ttdemandin-asen taɛrabt, ma tessnem ad thedrem taɛrabt. As-yini, ah, wa, mačči mliḥ, as-yini, d'accord. Lpost-nni kksen-as-t, fkan-as-t i yiwen waɛrab. Acuɣer mačči d aqbayli ara ixedmen le commerce-agi-nni? Non, acuɣer? Parce que, malheureusement, c'est que llan lɛibad am wigi i yeqqaren belli ur neḥwaǧ ara taqbaylit di tmurt, ur neḥwaǧ ara taɛrabt di tmurt n Leqbayel. Twehmem abrid-i? Wagi, c'est un peuple i yebɣan une démocratie, une indépendance. C'est pas ass-agi-nni le fait que ad d-hedreɣ annect-agi-nni, je suis contre l'indépendance, je suis pas, non, qui est contre l'indépendance? Qui est contre l'autonomie? Mais personne. Au contraire, au contraire, oui, donc on va s'épanouir dans notre rêve. Mais c'est un rêve. D lemnam, c'est un rêve. Le rêve d'avoir l'indépendance en Kabylie, c'est un rêve. Il se peut qu'il y ait des rêves qui sont réalisables, il y a des rêves qui ne le sont pas. Mais on doit tout faire pour qu'ils se réalisent. Mais avec la mentalité qu'on a, on n'ira pas loin, hein. On n'ira pas loin, hein. Non. Anwa i iḥekmen, anwa ur iḥekmen ara, anwa i yesɛan le droit, i yesɛan le droit. Après, ad ilint les règlements de compte, keččini tefkiḍ ara imeḥbus-a, parce que aql-i nṭalleɣ deg la liste-nni, acku nṭalleɣ deg la liste-agi, ah, ulac isem-ik ur tefkiḍ ara imeḥbus-a, aya wagini c'est un traître, ah, wagini asmi yexdem akken les lives ihedder-d contre, ah, c'est un traître, c'est pas un Kabyle, c'est un KDS, et cetera. Oh! Comment vous voulez construire un État? Comment vous voulez construire un État avec des mentalités pareilles? Anida ara teqqarem acuɣer imigri, acuɣer arraw-is ur heddren taqbaylit? Mais qu'est-ce que ça peut vous faire? Zeɛma tesɛam ṛṛuḥ lwaṭaniya, akka qqaren akken, tesɛam tamaziɣt deg wulawen-nwen. Ma tesɛam tamaziɣt deg wulawen-nwen, mɛawanet d waytmaten-nwen. Ini-as, ay imigri, même je sais dans la situation deg tettɛiceḍ di Fransa, neɣ di la Belgique, neɣ di Marikan, neɣ di Lkanada, t'inquiète pas. Hedren warraw-ik taqbaylit neɣ ur hdiren ara, c'est pas grave. L'essentiel, c'est que tettawiḍ-ten-id ar tmurt, ẓerren tamurt. Tamurt-nsen. C'est ça. Nekkni, on est tout le temps dans le jugement. Jugement, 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 jugement. Ad wen-d-iniɣ, ihi, ad wen-d-rnuɣ yiwet, ad wen-d-fkeɣ la cause principale anida arraw n les immigrés ur heddren ara taqbaylit. D-hedreɣ en général. Llan les immigrés, arraw-nsen heddren taqbaylit. Mais ad wen-d-hedreɣ juste f yiwen, ssneɣ-t, c'est un jeune d aqbayli. Yenna-d Ṭariq, yenna-d ttruḥuɣ ar tmurt zik, yenna-d tura j'y vais plus. Parce que tafransist, taqbaylit i ihedder, meskin, c'est du français, c'est du kabyle cassé. Ihedder ara bien. Ini-k ma ruḥeɣ ar tmurt n Leqbayel, ini-k ad hedreɣ yis-sen, ttaḍsan fell-i. Ini-k ttawin-d lweqt yis-i. Ini-k après, ini-k je parle plus. Ha-tt-a. Ce qui veut dire, au fait, ayen i txedmem ass-agi-nni, vous le reprochez. Ça veut dire, as-tefkeḍ i yiwen uṣerfiq, après tṛuḥeḍ, acuɣer i tettruḍ? Ah, ilaq ara tettruḍ. Soyons adultes. Soyons responsables. Ayen i txedmeḍ iḍelli, ass-agi-nni, d win ara tafeḍ. Ass-agi, si tu rentres dans le jugement, azekka ad k-jujin medden. Ass-agi-nni ur nesɛi ara aucun allié. Ur nesɛi ara. C'est grave, a wladi, ffɣet di la mentalité-agi. Ruḥet anda nniḍen, ruḥet, ruḥet, ɣret, ruḥet, snulfuyet-d leḥwayeǧ, ruḥet ẓret ṣṣeḥ anida-t, mačči d lǧameɛ i d aproblem-nwen, mačči d taɛrabt daxel lkuliǧ i d aproblem-nwen. Aproblem-nwen ass-agi ur tufim ara taberdunt n zzit, ass-a ur tufim ara tabaṭaṭat, ur tufim ara taṭumaṭict. Ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème. Ad wen-xedmen l'embargo. Lḥukuma ad wen-texdem l'embargo, temmutem akk. Zeɛma s tfelfelt-nni teẓẓiḍ akken deg tebḥirt ara k-iselken, ur k-tettsellik ara. Zid ad k-d-iniɣ, lukan ad wen-xedmen l'embargo, parce que ar din i tetteddu. Cfut-as-d i wayen i wen-d-nniɣ. Ad wen-xedmen l'embargo. Ass-agi-nni ad wen-ssalin zzit, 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 ad ssalin ssuma, La paix meskin uqbayli, dayen tfuk, tfuk, truḥ-as deg tqerɛet-nni n zzit. Iw, iruḥ tqeblet, sellket iqerray-nwen, umbeɛd ṭṭalet-d mmi-s umigri. Ah, mmi-s umigri, c'est pas un problème. Mmi-s umigri, mačči ma ihedder mmi-s umigri taqbaylit, zeɛma ara d-nessali taqbaylit. Ala, hedret-tt tura kunwi di tmurt n Leqbayel. D'après des connaisseurs, belli taqbaylit i nhedder nekni, mačči d taqbaylit. Donc, anida? Yeṭṭef-aɣ le syndrome de Stockholm-agi-ni, anida nxeddem akk ayen i ɣ-txeddem lḥukuma. Ayen i ɣ-txeddem akk lḥukuma, akk nxeddem-it akk. Wala, ula d i ar t-nxeddem merra. Nekcem dans le fanatisme. Newwet le fanatisme religieux, neṭṭef-d le fanatisme politique. Ass-agi-ni, nekkini, imi ruḥeɣ ad d-hedreɣ, ass-agi aṭas i k-qqaren, tu es contre la Kabylie. Amek i teẓriḍ akka je suis contre la Kabylie? Parce que je suis pas d'accord avec toi. Parce que ta stratégie ne me plaît pas. La stratégie i tessexdameḍ, elle n'est pas bonne. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, tebɣam ad nehder ɣef imeḥbusa, ad nehder ɣef imeḥbusa. Ḥesset-iyi-d bien bien. Lezzayer, il y a quelques années, bac ad d-taɣ la paix sociale di tmurt, tettelḥaq iṣurdiyen. Hedreɣ fell-as yakan plusieurs fois. Fkan-d iṣurdiyen. Asmi ara ẓren lɣaci kumaṣin ḥemmun, tettak-asen-d iṣurdiyen. Mais lweqt-nni, llan iṣurdiyen, parce que le pétrole yettnuz très bien. Iḥeq-d lweqt anida l'Europe, anida ttɛicen dderya les immigrés, développin, xelqen kullec s trisiti. Ṭumubilat, ikamyunen, les bus, et cetera. Teddun s trisiti. Ce qui veut dire, ssuma n lpitrul-nni yeɣli-d. Et donc, ass-agi-ni, tamurt ur tezmir ara ad taɣ la paix sociale s iṣurdiyen, parce que nettat yakan ur tesɛi ara. Et donc, kecmen dans un autre système. Wanida, weɛden-wen ad tfehmem après. Donc, asmi d-kkren lḥirak, pendant un an, wten, wten, wten. Ruḥen akk deg-sent. Acuɣer? Parce que ils n'étaient pas unis. Parce que la cause i ttqelliben n'était pas la bonne cause. Ur demandin ara ad sserxsen i sselɛa, ur demandin ara ad sɛun ayen bɣan, ad tili lxedma, demandin directement l'extrême. Alors que l'extrême, tu peux pas demander l'extrême. Ẓer qbel d acu i k-ixuṣṣen deg uxxam-ik, umbeɛd ad tẓer d acu i k-ixuṣṣen ɛla berra. Et donc, lḥirak-nni ifuk, mbeɛd kkren-d Leqbayel. Lḥukuma acu i texdem? Truḥ tewwi rebɛa, xemsa, 10. Tenna-yas belli, justement, bac ad kalmin. Effectivement, ça a marché. Ça a marché. Wwin lɛibad lḥebs, Leqbayel-nneɣ kalmin. Sauf que, il y a un autre groupe anida ur ssusumen ara. Ur ssusumen ara. Donc, ass-agi-ni, ḥesset-d bien bien, meyyzet. Nekk ad d-fkeɣ lɛeqliya, u kunwi meyyzet. Donc, ass-agi lḥukuma ur tesɛi ara iṣurdiyen bac ad taɣ la paix sociale. Acu i texdem? Tewwi imeḥbusa, ad tkalmi la Kabylie, ad sen-d-nserreḥ, u ad sen-fken un bon moment akken ad teqqim tranquille ciṭuḥ tmurt la Kabylie. Sauf que ass-agi-ni, lkuti-agi i iheddren akkagi ɣef imeḥbusa, ɛelmen, ils sont malins. Ils sont très malins. Anida, nnan-as, nekni neẓra belli à un moment donné, ils sont obligés ad serrḥen i imeḥbusa. Donc, lḥukuma di tmurt ttrajun wigi melmi ara kalmin bac ad serrḥen i imeḥbusa. Widak-agi-ni ẓran belli ma xedmen la pression, ẓran à un certain moment lḥukuma tceyyeɛ ad tessufeɣ imeḥbusa. Donc, lḥukuma, d acu i s-tenna? Tenna-yas wigi, ɛarit. Aju kan, ad uɣaleɣ deuxième étape. Deuxième étape, ttruḥun ttawin lxalat, irgazen, les jeunes, daxel n yexxamen. Tenna-yas, donc, ad kalmin. Donc, wid tmurt, puisque ɣaren-asen, qqaren-asen, ffɣet-d. Alors, netta msakit. Ur sɛin ara comme pouvoir, ur sɛin ara rien du tout, msakit, ugaden, c'est normal, ass-agi-ni wid i ikecmen lḥebs, d nutni kan i yeččan tiɣrit. Et donc, d imawlan-nsen, d dderya-nsen i yeččan tiɣrit. Et donc, wid tmurt ur zmiren ad ffɣen, parce que ẓran amek i tḍerru, wid n dagi, gguman ad ḥebsen l'affaire. Ce qui veut dire, lḥukuma qqar-as, nekk ad kemmleɣ akka, je sais que ad ḥebsen, neɣ on va créer une division. D ayen i yeḍran tura. D ayen i yeḍran. Donc, plus tcréer de la division, plus ciṭuḥ-nni tga Rebbi deg ciṭuḥ deg-sen, mais toujours ṭṭfen deg-s. Lḥukuma teṭṭef deg wayen txeddem, wigi ṭṭfen deg wayen xeddmen. Anwa i yeččan tiɣrit? Kunwi tettɛassam-iyi les immigrés, ma yella heddren taqbaylit neɣ ur heddren ara. Ya wladi, vous êtes majeur et vacciné. Ass-agi merra tesɛam merra imawlan, tesɛam merra dderya, tesɛam merra ixxamen-nwen merra, tsakrifiyem fell-asen bac ad ten-id-tessekrem. S lqella, neɣ tesɛam, neɣ ur tesɛim ara, mi tsakrifiyem bac ad, nɛedda-d akk f lḥif-agi. Nɛedda-d f lḥif-agi, anida baba d yemma-tni, ṛḥem Ṛebbi, ma ruḥen ar tmeɣra, nniɣ-awen-t-id yakan. Ad ččen seksu, aksum-nni ad t-id-kemsen akkagi daxel la serviette-nni, ad aɣ-t-id-awin ad nečč ciṭuḥ, parce que aksum ɣlay. Et donc, les parents-nneɣ, ils se sacrifient. Ass-agi wid i d-yetteffɣen ar berra qqaren, ttsakrifyin f dderya-nsen. Sauf que, yerna-yasen-d Ṛebbi, mačči d Ṛebbi i sen-d-yernan, yerna-yasen-d lɛebd yiwet lḥaǧa, yerna-yasen-d leǧwameɛ-agi, yerna-yasen-d ayennat. Kul tceɣlem kan di ixxamen-nwen, ad teǧǧem les immigrés tranquilles. Je ne suis pas le porte-parole des immigrés. Ass-agi les immigrés, nekk ur yi-ttabaɛen ara, parce que la plupart des immigrés ẓran akk, ẓran akk, ils sont évolués, ẓran merra. Mais ils ne se défendent pas. Mais j'aimerais bien nekkini ad kkren les immigrés, ad xedmen des lives daɣen nutni, u ad inin i ṣṣḥab n tmurt, arrêtez. Il faut arrêter de nous cibler. Parce que on n'est pas vos ennemis. Mačči d iɛdawen-nwen nekni. Nekni xaṭi, nekni d aytmaten-nwen. Nekni d leɛmum-nwen. Nekni d lǧiran-nwen. Et donc, ass-agi-ni, ur ttḥessiset ara i win ad iruḥen ɣur-wen, ad wen-d-yini, ah, acuɣer mmi-s umigré ihedder taqbaylit? Mais qu'est-ce que ça peut vous faire? Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ad kecmeɣ nekkini ar mmi-k, ad ak-d-iniɣ acuɣer i t-id-trebbaḍ akkenni, ad ak-d-iniɣ acuɣer i s-theddreḍ s taɛrabt, neɣ acuɣer i s-theddreḍ. A gma ɛziz, d axxam-ik, à partir du moment tesɛiḍ tawwurt deg uxxam-ik, ur tt-teldiḍ ara bac ad ẓreɣ ar daxel d acu i yellan. Ur k-d-keččmeɣ ara. Iwumi kunwi ara ɣ-teldim tiwwura, ɣ-d-tkeččmem ar ixxamen, ad teqqarem ma theddrem i warraw-nwen, neɣ theddrem ara? C'est pas normal a wladi, ruḥet ad tceɣlem d lecɣal-nwen. Ruḥet ad tceɣlem d lecɣal-nwen. La teẓrim mi ara d-iteddun ar ɣur-wen. Acu ara wen-d-iniɣ a wladi? On est beaucoup dans le jugement. Un peuple i yellan dans le jugement, il ne peut jamais évoluer. Jamais, jamais, jamais. D nekk i wen-t-id-yennan. Nniɣ-awen-d nekki, je ne suis pas contre le mouvement-agi, je ne suis pas contre l'État, je ne suis pas contre vous, je ne suis contre personne-agi. Je suis un homme public, je suis un homme du monde entier. Nekk ass-agi-ni, lukan kan ad wen-d-ḥkuɣ yiwet l'histoire d lɛali, c'est une blague i tt-id-ḥekkun. J'aimerais bien ad tt-appliquer i yiman-iw, parce que ttawiɣ-d lmaḍerra nekki i yiman-iw. Ttawiɣ-d lmaḍerra a wladi. Anida yiwen iteddu akkagi, après yufa-d l'irhab. La, acu ara d-tiniḍ deg l'irhab, wa d iǧadarmi. L'irhab-nni diri-ten. Wten kan s lmus kan, felqen-as udem-agi. Yewweḍ-d yufa-d ɣef ubaraj, yenwa d l'irhab, d netta d iǧadarmi. Acu ara d-tiniḍ akkagi iǧadarmi? Ɛic d yir lɛibad. Wten-t s lmus, felqen-as akkagi wagi. Yewweḍ ar sbiṭar, nnan-as, lar ulac lxiḍ, ini-as, wa k-nxiḍ lkuṭi-agi neɣ lkuṭi-agi. Ini-as, xiḍet-iyi lkuṭi-agi, d wagi i tt-id-yewwin. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, ass-agi-ni, nekk heddreɣ-awen-d. Heddreɣ-awen-d, nekk ttawiɣ-d lmaḍerra i yiman-iw. Ttawiɣ-d lmaḍerra anida lɛibad, ils me visent. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais ass-agi, nekk ttawiɣ-awen-d tamuɣli-inu i kunwi. Ur keččmet ara dans le jugement, a wladi. Ur keččmet ara, c'est pas bon. Ass-agi-ni, ruḥet ad tewtem. Wigi d-heddreɣ, wigi i yeqqaren akkagi-ni tura arraw-nwen ur heddren ara taqbaylit deg uxxam. Ruḥet ad tewtem, ad teẓrem, ceyyɛet, puisque tesɛam des sociologues, tesɛam des économistes, tesɛam kullec merra. Teqqaram, ruḥet ad teẓrem acuɣer Leqbayel merra, rran-tt merra ar ccḍeḥ. Rran-tt merra ar ccḍeḥ akked tkuzint. Ils ont abandonné la politique. Parce que il y a pas eu de conviction. Parce que, au fur et à mesure, lɛebd ad yettaf belli il n'y a rien, c'est un vide. Ce sont des faux constats, ce sont des faux problèmes. Regglen. Ass-agi Leqbayel, nekkini, je peux pas les blâmer, ma d ttruḥun ẓerren takuzint. Amek? Ttruḥem ar uqbayli, ad s-tinim, acuɣer immigré, acuɣer mmi-k ur iɣar ara taqbaylit, alors que Leqbayel merra ttruḥun ttnezzihen amek i tettwaxdam tkuzint. Ce qui veut dire la culture-nneɣ truḥ. Teẓram juste la culture umigré, amek i s-qqaren, ur ihedder ara taqbaylit. Acuɣer tameṭṭut, amek lxalat ur ssinent ara ccɣel n seksu, ur ssinent ara ad xedment tiɛesbanin, ur ssinent ara ad xedment timqeṭṭeft, mais ttruḥun merra ttnezzihen, parce que ils ont besoin d'évacuer, ils ont besoin de s'évader. Parce que la mauvaise politique, ur d-heddreɣ ara la politique en général, la mauvaise politique i yettwaxedmen di tmurt n Leqbayel, ça nous a étouffés. Hat akka i ɣ-texdem, hat akka, akka, akka. On est dans, kecmen-aɣ-d même ar ixxamen, kecmen-aɣ-d ar ixxamen-nneɣ. Acuɣer dderya-nwen ur heddren ara taqbaylit? Mais qu'est-ce que ça peut vous foutre? Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ma yella mmi ihedder neɣ ur ihedder ara. Ce qui veut dire, iḍelli, mreḥba s iṣurdiyen-ik. Ɛiwen-iyi, ɛiwen-iyi. Ass-agi, ha? Acuɣer mmi-k ur iɣar ara taqbaylit? Ça s'appelle du chantage. Ça veut dire, rnu-d iṣurdiyen neɣ mazal ara ad ken-neǧǧ ara tranquille. Bah, c'est du chantage. Ah, qqaren wagi, xedmeɣ wagi kan live sur le chantage affectif. Wagi, il fait partie du chantage affectif. C'est pour ça wen-d-qqareɣ ussan iɛeddan, les immigrés, llan kra ttelḥaqen parce que bɣan ad d-lḥqen, llan kra ttelḥaqen parce que pour acheter la paix sociale. Lḥukuma n Lezzayer tettak-d iṣurdiyen i Leqbayel pour acheter la paix sociale. Les immigrés, ils ont donné de l'argent aux Kabyles pour acheter la paix sociale. Sauf que ni lḥukuma n Lezzayer, ni les immigrés ur sliken ara. Ad nkemmel akka dans le chantage affectif-agi. Ad nkemmel dans le chantage-agi, anda ara k-yini yiwen, win ur d-ifkan ara imeḥbus-a, ad yettwaḥaseb. Yerna, aṭas n lɛibad deffir-s yeqqaren, bravo a gma, bravo a gma. Bah, ils encouragent, justement, ad d-fkeɣ un terme qui n'est pas adéquat. Ils encouragent l'adultère. Ɛelmet, fehmet d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dans l'adultère. Donc, ass-agi, a wladi, je ne suis pas contre la Kabylie, je suis contre les fanatiques kabyles. Ass-agi, je ne suis pas contre la politique des Kabyles, je suis contre la politique fanatique. Ass-agi, je ne suis pas contre lɛibad i iḥemmlen taqbaylit. Je suis contre lɛibad ara k-yimposin taqbaylit. On n'impose pas. Aql-aɣ di Fransa. Deg leɛmer tenna-yi-d yiwen nekkni, tu es obligé ad teɣreḍ tafransist. Ah, kini tu te débrouilles, c'est ta vie. Ah, on est en pleine démocratie. T'as envie ad teɣreḍ tafransist, ad teɣreḍ tafransist. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teɣreḍ tafransist, ur ɣar ara tafransist. L'essentiel, c'est que la société qui teṭṭef. La société, ma truḥeḍ ad txedmeḍ un stage, ur tessineḍ ara tafransist, ah, txedmeḍ ara stage. Ma truḥeḍ dans une administration, truḥeḍ ad sen-tdemandiḍ lkaɣeḍ, ur tezmireḍ ara, kini, monsieur, awi-d un interprète. Tfehmeḍ? Deg wimi qqaren ixef lxiḍ. Donc, ass-agi, mmi, ma ihedder taqbaylit neɣ ur ihedder ara, c'est pas ton problème. Ce n'est pas le problème de personne. Ruḥ ccɣel d lecɣal-nwen. Ruḥet ad tceɣlem d warraw-nwen. Ruḥet ad tceɣlem d ixxamen-nwen. Ruḥet ad tceɣlem d wayen i ken-iceɣben. Ruḥet ad tceɣlem d wayen d-yettawin lmeḍra. Tfehmem-iyi-d neɣ ur yi-d-tefhimem ara? C'est pour ça i wen-d-nniɣ akka ass-agi, ass-agi, ad d-iniɣ, c'est un ras-le-bol. Tfehmeḍ-iyi, c'est un ras-le-bol parce que les intellectuels, wid ifehmen, Leqbayel ifehmen, susmen. Parce que lɛebd aqbayli ur nefhim ara, ad iruḥ ad yehder win i ifehmen akken ad t-inɛer s yemma-s s baba-s, win ur ne supporte pas. Ad yessusem. Ce qui veut dire, wid ifehmen susmen. Nekk, j'insiste, j'insiste. J'insiste, lɛibad i ifehmen ad refden la parole, ad refden xedmen un live, u ad d-hedren belli ass-agi-nni le jugement diri-t, le fanatisme diri-t. Ass-agi nesɛa un dédoublement de personnalité. Deg-neɣ llan sin lɛibad, yiwen lɛebd akkenni, ah, ça va a gma, yiwen lɛebd kan, kup, ad k-tt-iceɛl, ad k-tt-id, ad k-iwet akka gar waɛrur s lmus. Nesɛa un dédoublement de personnalité. Effectivement. Bac ad tessiwḍeḍ aqbayli ad ittu belli amigri iɛawen-it iḍelli, wass-agi-nni, ad s-yini acuɣer mmi-k ad t-ittḥasab, ad t-ittḥasab, ad s-yini acuɣer mmi-k ur ihedder ara taqbaylit. C'est très grave, a wladi, c'est très grave. Ida yiwen, acu i d-yenna, inak nekk, en privé, inak ḥeqqa Rebbi arraw-iw ar heddren taqbaylit. Nniɣ-as, mais pourquoi tu te justifies? Inak la ak-d-iniɣ, inak ɛussen-aɣ-d, ɛussen-aɣ-d. Ass-agi amigri yugad, yugad, tegrem les immigrés deg lxuf. Deg tettɛicem kenwi dinna di lxuf, ass-agi yekkes-awen lxuf, terram-d lxuf i les immigrés. Tfehmem-iyi-d a wladi, Tfehmem, ddewla, c'est pas bon ce que vous faites. Ce n'est pas bon du tout, du tout, du tout. Aql-aken-id tetteddum ar yiwen ubrid diri-t. Arrêtez le jugement. Nekk ad wen-d-iniɣ, les immigrés sɛan akk les portables, sɛan akk les forfaits internet. Win yebɣan ad d-ihder, je vous conseille, je vous un conseil, mais c'est pas un avis, c'est un conseil. Parce que d'habitude, je donne pas de conseils, je donne des avis. Ass-agi, je vous conseille, ad trefdem téléphone, wa txedmem live, wa sen-tinim, arrêtez. Stop. Stop. Ce qui veut dire, mi ara d-fkeɣ, yelha. Ad ḥebseɣ, ur d-ttelḥaq ara kan, ha, immigré, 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 immigré. C'est très grave, a wladi, c'est très grave. Vous avez pris un chemin, tewwim yiwen webrid, anida yiwen ur yezmir ad ken-id-yerr ar ubrid. Yiwen ma yezmer ad ken-id-yerr ar ubrid. Faites-moi confiance. Ad k-d-iniɣ, ce qui est encore plus grave. Nesɛa akk le syndrome de Panurge. Le syndrome de Panurge, anida lɛebd yeẓra, yefhem, mais comme aṭas n lɛibad i yeffɣen i ubrid, ad iddu yid-sen juste bac ur d-dewwiren ara fell-as. Deg umi qqaren le syndrome de Panurge. C'est pour ça, ass-agi-nni, ad tettwaliḍ belli lɛibad ad k-ttḥasaben, wiyaḍ merra ad susmen. Ad susmen. Nekkini, sɛiɣ leḥbab-iw c'est des immigrés, anida qqaren-iyi-d a Ṭariq, acu ad tdewwer akka la situation? Ad ttun belli nelḥeq-asen iḍelli, nɛawen-iten, nerfed-iten, ad ttun, ass-agi ad dewwren-d f warraw-nneɣ. Ayen-ak amek ihi azekka? Amek ihi ara teḍru azekka, ihi? Aya, fket-iyi-d kunwi la solution tura, fket-iyi-d tura amek ara yeḍru, amek ara yeḍru wazekka. Ce qui veut dire, tant que ur d-nettelḥaq ara, i qqaren c'est du chantage. Init-iyi-d tura anwi wen-ixedmen le chantage dans le passé? Anwi wen-ixedmen le chantage dans le passé? Cukkteɣ ur wen-xdimen ara chantage. Acuɣer kunwi ad txedmem le chantage-agi-nni? C'est pas bon. Ce n'est pas bon. Aqbayli yekcem dans le jugement, jamais ad yeffeɣ. Jamais ad yeffeɣ. Jamais ad yeffeɣ dans le jugement. Ass-agi aqbayli yekcem dans le fanatisme, jamais ad yeffeɣ di le fanatisme. Tfehmem-iyi-d? Qqareɣ-awen argaz yenna-t-id s uqemmuc-is, nni-as win i d-ifkan i yimeḥbus-a, ad s-yeɛfu Rebbi, win i d-ifkan ad yettwaḥaseb. Donc sɛan la liste, sɛan la liste wid i d-ifkan. Kas d-répondre i wergaz-agi, llan wid i d-ifkan, yefkan s tuffra. Llan wid i iceyyɛen iṣurdiyen ar tmurt, ceyyɛen s tuffra. Ma d agla tura keččini i wara d-nefk iṣurdiyen, après ur neẓri ara anda ara ruḥen. Ad ken-jɛeɣ ad tmeyyzem a wladi. Parce que lɛali ad imeyyez yiwen s uqerruy-is. Ttmeyyzet ara s wayen i teslam, meyyzet s wayen teẓram. Meyyzet s wa. Avant ad tpartajim. Teẓram taqcict-nni, taqcict-nni akken d tamelḥant akkenni, tettceqqirem-as merra akkit, et cetera. Texdem un réseau anida ils ont escroqué pas mal de Kabyles i lɛibad. Alors kunwi i tpartajim. Ass-agi, mais c'est la conscience-nwen. C'est votre conscience anida tpartajim-as les vidéos-ines tuɣal populaire. Après, lɛibad xellṣen 200 melyun, ččan-ten rewlen, ur zmireɣ teṭṭef-iten lḥukuma. Lḥukuma i tekkatem akken, d lḥukuma n Lezzayer i ten-iṭṭfen. Teṭṭef-iten. Tfehmem-iyi-d? Et donc, aqbayli ass-agi-nni ad iruḥ ad irfed win i t-yekkaten, mi ur irfed ara win i s-iqqaren, jamais ad yerfed win i s-iqqaren, ḥader iman-ik, ḥader iman-ik, ḥader iman-ik. Truḥem tpartajim-as les vidéos-ines, bravo weltma, bravo weltma, bravo weltma. Terram-tt populaire, tettwassen, 150 000 vues, bravo, les j'aime, et cetera. D acu i texdem? Il a utilisé la popularité-ines bac ad ken-taker. Bravo ay aqbayli. Bravo, bravo. À la prochaine.